Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 41, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 41. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ ve hkawˇ taˇ na. Aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh lehˬ, tcuh hk'aw loꞈ e leh shaˍ dawˆ kuiˬ lo shaˍ teˇ peˆ htaꞈ htawˆ chiˆ veu laˇ leh, ponˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˇ leh caˇ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui suhˆ cehˬ awˬ hawˉ lo heh hpuiˇ teˇ hkeh chi chehˇ taˍ ve, aˉ naˆ k'aꞈ shaˍ htawˆ chiˆ a ve a mawˬ ve pa taw, caˇ gaˇ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˉ dawˇ nyi leh, heh hpuiˇ chi aˉ naˆ k'aꞈ chi nyi leh k'oˆ piˇ chehˇ. Po htoˇ aˉ naˆ k'aꞈ, yaꞈ shawˉ gaˬ leh nawˬ meh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yaꞈ jaˇ neˬ, liꞈ awˬ mvuhˇ ngaˬ naˇ ehˍ yeˬ yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve, nawˬ kuˬ a laˇ ve hkawˇ a ngaˬ na ve, na sha jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi lehˬ nawˬ k'a laˇ k'o lehˬ leuˉ leh na sha jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve. Oˇ ve htaꞈ aˉ naˆ k'aꞈ chi awˬ tehˬ yaꞈ awˬ hehˉ dawˇ ve pa taw, liꞈ hkawˇ k'a te leh mawꞈ k'aw ngaˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw htawˆ chiˇ a ve shaˍ hpehˇ ce sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ hawˉ lo law taˍ ve heh hpuiˇ lehˬ, aˉ naˆ k'aꞈ mawꞈ k'aw hk'aw ce la ve shaˍ htaꞈ g'a caˇ ve pa taw, ha lehˬ ha k'aˉ geuꞈ chiˇ leh g'uiˇ hpaw e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu oꞈ laˇ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ awˬ hehˉ dawˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca oꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma daꞈ jaˇ ve ceˇ, shiˍ puiˉ jaˇ ve ceˇ, nyi ma leˬ jaˇ ve ceˇ le k'oˆ ve chi hk'e ve a taˍ leh laiˉ ceuˬ cuˇ leh ngaˬ hui a ca k'oˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi a, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ, ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve pa taw yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ piˇ a nyi, yawˇ loˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ a laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ca dawˇ a nyi k'o, awˬ hk'a leh maˇ cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ shiˍ veu leh, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ bon lawˬ aˉ leh k'awꞈ la k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi zuhꞈ muiˉ k'a laˇ ve tiˉ g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ le. Beˬ ve lawˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'oˆ awˬ k'oˆ peuˬ a ve ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpeh la tuˬ awˬ pon Yuˇdaꞈ shiˍ veu laˇ ve bon yehˬ ve awˬ hoˉ bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai peuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw mehˉ peuˬ ve yoˬ. Gawˬ cu gawˬ pehˆ teˇ g'aˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ-oˬ. Hk'aˬ hpawˇ hpfuhˆ nyi a kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw pawˆ hpaw e peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, bon yehˬ awˬ hoˉ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve naˍ paw htaꞈ aˉ htaw g'awˬ leh chaw cheˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Laꞈ caˇ yehˬ k'o laꞈ caˇ laꞈ shehˍ hk'aw g'a suh la ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hpaw e peuˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aꞈ jaˆ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ve a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˉ caˆ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ beˬ leh ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve laˬ kuiˬ awˬ ti htaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ hk'aw laˬ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ baˬ lo awˬ nu ve chaw, ngaˬ maˇ heˆ ve awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui geh lo beˬ ve lawˇ ve chi gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ beˬ piˇ paˍ chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma beˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ baˬ lo laˬ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui awˬ baˬ lo laˬ puiˉ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw geh cuˇ leh kaꞈ laˬ puiˉ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Nawˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chehˇ a ve k'oˆ leh awˬ caˍ ve te ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Saˍtanˍ awˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hkanˍ suh tuˬ awˬ pon kaꞈ paw la ve yoˬ. Hkanˍ suh ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ e ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ g'a suh g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chi awˬ le, chi awˬ lawˇ ve nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ yoˬ laˇ k'o k'o, nawˬ ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh g'a ga vaˇ laˇ mehˍ, g'a ga tawˍ daꞈ laˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Le chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve yoˬ. Beˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ le, beˬ laˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve chaw ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chi hk'awꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ hk'oˆ laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ, Peˍtruˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ aˉ ve hk'a shuˍ hk'aw hk'a gaˬ g'aꞈ k'ai le k'o, Piˉlaꞈ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ g'aꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ maˬ yoˬ le. Yawˇ k'oˆ k'o k'oˆ a ve hk'e le, nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ ve hk'e le te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ kehˬ chi ve awˬ iˉ hk'a sha sha yoˬ le. Chi awˬ hk'a sha sha yoˬ, aˬ moˍ neˇ kuiˬ gaˬ hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ faˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve leh g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi gaˬ la puiˉ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui geh hk'aˬ te laˬ le k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ chi ngaˬ hui sheˉ lai puiˉ jaˇ ve, Yuˇdaꞈ hk'e k'o sheˉ lai puiˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ sheˉ lai ve a cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˇ caˇ ve g'a hkanˍ ve. Saˍsonˍ hk'e k'o awˬ hk'aw leh yaˇ miˇ ma sheˉ lai jaˇ ve, yaˇ miˇ ma faˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ miˇ haˉ maˇ ve awˬ miˇ ma heuˆ ve a te leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ miˇ ma beˬ hkawˇ a na leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ juˇ peˍ leh g'a suh taˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ hk'e kuiˬ hk'aˬ hk'e ve te leh laˬ le k'o, hkaw nawꞈ a leh ngaˬ hui geh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ hoꞈ ha pa leh ngaˬ hui geh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te puiˉ jaˇ ve hpehꞈ jaˇ ve ceuˬ jaˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh beˬ ve lawˇ ve ceuˬ chi gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve chi nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon, beˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve teˇ ceuˬ chi awˬ venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ sheh k'oˆ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e, Yoˇsehꞈ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ beˬ la ve kaꞈ, oˇ chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ naˉ. K'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ neˇ aꞈ taˇ haˉ ve taˇ tuˬ te yawˇ caꞈ piˇ taˇ, oˇ chi maˇ daꞈ kehˬ ve chi ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw keu taˍ pa taw, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te, maˇ te, maˇ caˇ, maˇ dawˬ, maˇ k'ai maˇ laˬ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ maˇ te. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve pa taw, g'a suh g'a yaꞈ piˇ, tiˇ pehˍ laˇ g'a yaꞈ piˇ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 3 ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e naˉ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui a nawˬ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a kaꞈ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ ka tiꞈ yeˬ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ leh beˬ laˇ kaꞈ maˇ na-o ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve k'oˆ leh maˇ te-o ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ k'oˆ ve k'oˆ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ, piˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma aˉ yaˇ piˇ laˇ kaꞈ piˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te tcuh laˇ kaꞈ te tcuh laˇ. Maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'o, oˇ hk'e te nyi ma taˍ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chi pa taw, venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˉ yawˇ hui maˇ k'ai. Shehˆ ma teˇ maˬ beˬ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ a shu le k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ k'o hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ca g'aˇ tuˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ beˬ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ tcuh k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui pa k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a g'aˇ va ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ, beˬ ve lawˇ ve kaꞈ g'aˇ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. A shu ve awˬ g'aˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a shiˍ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ k'o, le ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ cawˇ ve hk'e g'a hpehꞈ la puiˉ ve. Chi pa taw, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ ce, ngaˬ hui aꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, ngaˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ te tuˬ ve paw hkuˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve ce ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ pa, ngaˬ hui chi pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ law le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ ve law, paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve law, daꞈ kehˬ ve chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve law, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ a laˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ maˇ sho shehˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e laꞈ sheh te bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hkui sheh te shiˆ baˬ ve k'oˆ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shu yawˇ a shu hpehꞈ ve le, a shu yaˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Heh suhˉ teˇ peuˬ dawˬ a nyi neˬ, heh biˬ yaˇ teˇ hkehˇ dawˬ a nyi neˬ, heh tzuhˬ teˇ peuˬ dawˬ a nyi neˬ, heh yaˇ maˇ teˇ shiˍ dawˬ a nyi neˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yaˇ awˬ hk'aw te chi hk'e te caˇ hpehꞈ-oˬ, dawˬ hpehꞈ-oˬ, a ha ha lo taˇ pyawˬ te ve pyawˬ jaˇ ma, toˇ chi dawˬ piˇ a k'o teˇ to teˇ leh ma le cheˇ venˇ te leh chaw a loˉ awˬ to a naw naw te k'o nyi ma k'aꞈ sha jaˇ ma, ciˉ dawˬ a nyi, ciˉ caˇ a nyi le k'oˆ leh ngaˬ hui aꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ kaꞈ maˇ k'ai, maˇ caˇ, maˇ dawˬ chi ve ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ te maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ g'a ve chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw nawˬ hui bon lawˬ leh shaw taˍ-oˬ k'oˆ ve, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a g'aˇ va ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a shiˍ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve chi hk'e htaˇ ngaˬ hui beˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ laˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ, lehˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ gaˇ k'o, tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ te luˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw shaˍ ciˍ yaˍ k'o shaˍ yonˍ hehˉ ve law, shaˍ tuꞈ hkanˍ k'o shaˍ G'uiˬsha ca ve law tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te le Hkriꞈ yaˇ chi, neˇ Saˍtanˍ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ paw sha tcuh ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ve, baˆ yaˇ hk'a shuˍ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ teˇ hpaˍ yaˇ hk'a shuˍ le, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ paw sha tcuh ve, hpu shi hk'a biˇ cawˬ tcuh ve le, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te tcuh ve, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tcuh leh, shu taˇ pyawˬ te ve hk'e taˇ pyawˬ te tcuh ve le, hpu liꞈ guiˇ ve aꞈ tanˍ leh le, awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ heuˆ ve aꞈ tanˍ leh laˇ ceuˬ le, hpu shi cawˬ ve k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve k'awꞈ hk'aˇ cuˇ leh beˬ chehˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaoˬ lehˉ dawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a maˇ jaˇ ve pa taw k'oˆ leh, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te k'o leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ g'a k'o neˇ haiˬ ve vaˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo, nu naˆ hoꞈ ve awˬ hpeꞈ meuˇ lo ngaˬ hui chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui geh laˬ k'o lehˬ, laˇ te laˬ k'o a kawˆ hpaw e la ve le, heh hpuiˇ te laˬ k'o a kawˆ hpaw e la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te laˬ tuˬ le. Yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'oˆ veuꞈ leh laˬ laˇ ve, ngaˬ k'a Hkriꞈ yaˇ yoˬ vaˬ, ngaˬ k'a shaˍ laꞈ yoˬ vaˬ, ngaˬ k'a nawˬ hui hk'e liˇ ve yoˬ vaˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui hk'e liˇ ve yoˬ vaˬ, hk'a shuˍ ve yoˬ vaˬ, Liꞈ hpu kaꞈ teˇ k'oˆ tiˉ yehˇ ve vaˬ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh, veˬ chi awˬ hk'aw leh heh puiˉ chi awˬ yawˬ ehˉ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ ve, gaˬ la awˬ k'oˆ lehˬ, maw laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Nawˬ leh nawˬ hpawˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ, nawˬ miˇ ma nawˬ maˇ hawꞈ daꞈ, yehˬ k'a yaˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ, chaw paˉ teˇ yehˬ awˬ paˉ teˇ yehˬ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hkawˇ ceh tiˉ na mehˍ, oˇ ve hkawˇ taˇ na mehˍ, ngaˬ hkawˇ na mehˍ k'o nawˬ shu neˇ haiˬ hkawˇ na ve, ngaˬ hkawˇ na k'o nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na leh nawˬ awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na k'o G'uiˬsha nawˬ a ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'e k'oˆ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ beˬ hpaˆ ve k'awꞈ juˆ hpaˆ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te laˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, maˇ cawˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ paw sha jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ peuˬ ceh pa taw, paw sha tuˬ ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve paw sha htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve mehˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh paw sha tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ maˍ laˇ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to neˉ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ neˉ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha jaˇ ve htaꞈ ca hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ le. Chi hk'e le le na sha hkawˇ heuˆ gaˇ ve te leh, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw chi hk'e ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lawˉ chaw maˇ laˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teꞈ ve nawˇ la ve yoˬ tehꞈ hk'e te dawˇ ve le. Chaw maˇ laˇ k'o, chaw heuˆ a laˇ k'o, teꞈ la nawˇ la jaˇ dawˇ ve, chi ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ ve mehˬ. K'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpu taˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la maˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la awˬ dawˇ ve maˇ heˆ mehˬ le. Chaw heuˆ jaˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpu shi cawˬ maˇ jaˇ laˇ leh, yehˇ kuiˬ ca maˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nyi a taꞈ maˇ maw maw k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a laˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve chi a, ngaˬ hui geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon caˇ beˬ la caˇ lawˇ la chehˇ ve awˬ hoꞈ ha pa laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve yoˬ maˇ k'oˆ, laꞈ haˉ taˇ haꞈ yuˬ, laꞈ haˉ taˇ yonˍ, laꞈ haˉ nyi ma hk'aw taˇ gaˬ e tcuhˉ, awˬ yanˇ teh leh law a nyi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Beˬ ve hkawˇ na k'o lehˬ, aˉ naˆ k'aꞈ chiˇ mvuh piˇ a leh mawꞈ k'aw ngaˉ leh yawˇ caˇ cawˇ ve shaˍ ce ve hk'e le, beˬ ve hkawˇ a na k'o lehˬ, ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yawˇ k'ai k'awꞈ sho k'ai leh, a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te beˬ ve hkawˇ taˇ na tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ beˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te leh law chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ neˇ haiˬ beˬ ve hk'a suhˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'awꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw g'a gu g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ gu g'a te g'a te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a te g'a dawˇ ve, g'a k'oˆ g'a yaw ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaˇ